Erev tov lekulam. Parashat Vayishlach. Parashat Vayishlach a hi Yaakov in asopipa toh kimutona dinga hi vantil ho asol masat chungchang thu kiseiyin, hiche vantil ho asolna a hi Parashat Vayishlach, וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. Hiche i parasha u, tuchung i parasha u in sei ding uva hi, hoilai lekhabu thum lang li lang a kon a hilchetna kahin pe ding ahin, Sefer Oznaim LaTorah a kon le Sefer Oznaim LaTorah, Harav Zalman Sorotskin lekhabu a kon, chule Sefer Chut Shel Chesed, Rabbi Eliyahu HaKohen MiIzmir, chule Agra Dekala lekhabu, Rabbi Tzvi Elimelech Medinov jih. Chule Etz Chaim, Rabbi Chaim Vital lekhabu jih. Hiche jouse a kona parasha veu hitin. Oznaim LaTorah le Chut Shel Chesed chun, Yaakov in hiche vantil asol ho hi, Yaakov in hoiya kona vantil akilah ham iti ahile, thilpha abol a kona vantil asemdoh ho chu ahiuve ti chu. Ale ama hin vantil mu a, hoitah a vantil mu a amu a, Esav kom alhun u hin, Esav kom a hin army akisuh uve ti chu, army tobang in amu tai ti chu Esav in. Army von a kivon, ompho kivon u, helmet akikhuh u, tulai khang hile AK, M16 achoi diu va. Chulai chu tulai khang hilou jeh a chu, jomphol na, tingcha ho akichoi u, chemjam ho akichoi u chu. Rashi in ipi ti asei em ti ahile, Yaakov chu asopipa toh kimutona ding hin thil thum in akiging e ti chu. Doron, Tefillah, Milchama. Doron chu gift, Tefillah chu taona, Milchama chu gal. Hiche cheng thum in akiging e ti chu. Yaakov toh Esav akimuto ding ahin, Yaakov chu Pathen koma atao e ti chu. Hatzileni miyad achi umiyad Esav, Pakai, kasopipa khut a pat in neihuhdoh in lang, chule Esav khut a pat in neihuhdoh in, ti chu. Hichu koi sondoh thei chu ipi ham ti ahile, miyad achi, comma um a, abana miyad Esav kiti chu. Miyad achi, kasopipa atile, Yaakov sopipa koi o, Esav chu Yaakov sopipa ahi kihe chu la. Chuti ahile ipi jeh a chom chom a ajih khel khel ham. Miyad achi, kasopipa khut a pat a, tin ahi a. Abana comma um a, miyad Esav, ati kit ahi chu. Esav khut a pat in, kasopi Esav khut a pat in neihuhdoh in, tile kilom ahi chu. Ipi jeh a hitia chu thucheng chu avel vel a aman khel khel ham iti ahile, asopipa Esav hin Esav mu a hung kimupi ding ham, koi ahi het talou ahi chu Yaakov in ama chu. Ama hin asopipa Esav hin, Esav hi Yaakov that nom jing jeng tin ahi ahi chu. Leiset chunga sopi kiti chun asopipa atha nom di. Sopi le sopi kikah a chu kingailutna um ahi chu. Unconditional. Ajeh beh a kingailutna, thisan a beh ahi chu kingailutna pa chu. Ti chu achi kiti chu, sopi kiti chu. Sopi kiti chu ajeh beh a kingailu, lhagao a kilungset, tahsa a kilungset, kingailutna chom beh, ajeh beh a ngailutna ahi ahi chu. Esav ahile chu Yaakov that nom tin ahi ahi chu. Ama hi Esav kahet, kami hetpa Esav a hung diham, eithat nompa a hung diham, achi a hung diham, sopi a hung diham, ti chu. Chijeh a chu thil thum a kiging e ti chu. Achi sopi a hung ahile gal kabol khum ding. Esav a hung ahile taona kaman ding. Chuteni chu umlou ahile Doron, gift kapeh ding, ti chu. Achi chu lhagao toh kisaina chu ipi ham, achi kiti chu, sopi kiti chu thisan, thisan kiti chu lhagao toh kisai ahi chu, thisan a kingailut kiti chu. Hichea kona jildoh thei chu ipi ham ti ahile, mihem, mi kiti chu na lhagao suhbuh dinga ahung ahile, na lhagao toh kisai a nahin suhbuh dinga ahung le, gal bol khum in. Na tahsa toh kisai a, na sugenthei dinga ahung ahile vang, taona mang in lang, adang se chu Pathen a ngam in, ti. tin hi chu. Hoiya kimu am. Akol bidei shamayim, chutz miyirat shamayim, kiti chu. Ima jouse chu Pathen khut a kingam ahin, hinla Pathen gin ding vang mihemte khut a bou kingam ahi, ti chu. Pathen nagin le, nagin ding le nagin lou ding chu nang khut a kingam a. Hiche tailou, thil dang jouse vang chu Pathen khut a kingam ahi, ti chu. Chuteni kah chu hoiya um am. Akol bidei shamayim chu Purim avetsah a, chutz miyirat shamayim chu Chanukah avetsah ahi chu. Yirat shamayim chu lhagao toh kisai ahi chu. Chea chu Chanukah kut kiti, lhagao toh kisai a, Purim kut kiti, tahsa toh kisai. Hoiya kihe am. Chanukah kut a hi Greek te in Am Israel te chu ipi ilo got uvam. Tahsa tha chimit got lou piu chu. Tahsa u imacha pi lou, freedom apiu chu. Zalenna apiu chu. Hung uvin. Keiho hi bang bang hi leu chun, natoh hoi hoi kape diu, lo tamtah tah kape diu, atiu ahi chu. Na Torah u nadalhah pouva, Torah nasim lou pouva, mitzvah nabol lou pouva, Pathen nahou lou pouva, ahile, ima jouse a lhalen, zalenna namu diu. Atiu ahi chu. Greek te in ana jah dau chu, i Torah sim diu ajah dau, bracha isei diu ajah dau, mitzvah ibol diu ajah dau, Pathen ihou diu ajah dau chu. Chuti ahile lhagao toh kisai ahi chu. Lhagao toh kisai ahi jeh chu Maccabi ten ipi abol uvam, kipan uva gal abol u chu. Jeh a isei u chu la. Ima jouse chu Pathen khut a um ahin, hinla yirat shamayim vang nangho khut a um ahi, ti chu. Pathen gin ding kiti teng le lhagao toh kisai. Lhagao toh kisai chungchang thu hung hi teng le mihemte kipat ngai. Tahsa thu hung hi teng le Pathen khut a ngap ngai ahi chu. Purim kut a chu ipi ti tam, Haman chun i tahsa bou hi chu tha chimit got chu. I lhagao imacha ding ti lou pi chu. I Torah sim u jong khohsah lou pi chu. I houin uva jong kache ji ahi chu. Torah simna jong kache ji ahi chu. Imacha sei lou pi chu, imacha khohsah lou pi chu. Ipi ham abol nom chu, i tahsa u suhchimit ding, tha chimit ding, hiche bou chu ahi chu lungtup. Chujeh a chu Esther lengnu in jong Am Israel te thu apeh a, ni thum ana ngol uva, ni thum tao u chu. Taona man tho u chu na. Chanukah a gal abol tho u, Purim a taona kimang tho. Purim a chu tahsa chungchang toh kisai ahi jeh a chu, tahsa chungchang chu ipi kiti ham, Kol bidei shamayim. Ima jouse chu Pathen khut a kingam. Pathen gin ding seh seh bou, nangho khut a kingam ahi, ati banga chu. Chuti jeh a chu, asopipa chu, sopi hunga hunga ahile, thisan toh lhagao toh kijop, lhagao toh kinai ding ahi chu, lhagao toh kisai ding ahi chu. Lhagao toh kisai kiti chu ipi ham tile, ka lhagao sumit dinga, ka inko, ka ji ka cha ho toh chengkhom a, hitia hi lampi phalou lou ka chate musah ding. Sam a ipi kisei em? Michonsete lamlhah a ding delou mi chu mi nunnem ahi, ti chu, chujeh a chu michonse toh kikangse ngai ahi chu. Chujeh a chu asopipa toh chenkhom kha ding chu kichat jeh a chu galbol ding ahi ti chu. Asopipan chengkhom hite ati nge nge ahile chun alhagao attack got ding ahi chu. Chu ka lhagao attack dinga hung ahile gal kabol ding. Esav. Esav hung kiti teng le chun Yaakov that kupa ding ahi chu. Atahsa that nompa ding ahi. Esav hunga ahile chun, Esav a hunga ahile chun, taona kaman ding, Pathen a kangap ding tai ti chu. Ale. Rav Chaim Kanievsky in ipi asei em ti ahile, Bnei Brak a street min phalou, street min phalou, street min hoilou ho ahi chen ahile, ahina pan, ahina pa kikilo nom e ti chu. Example a Herzl na. Herzl chu koi o, Herzl kiti hi Christian bulpi ahi chu, Christian te bulpi ahi chu. Ama hin Israel gam, Israel gam hi ahin dellut hina, ahin dellut masapen, ahin deldoh masapen hina chu. Zionist in deldoh masat pen hina chu. Hijeng jongle ama lunggel chu ipi ham, Israel te hi lhep mon ding ti chu, lhep lhah ding ti chu. Israel gam hi kideldoh pi hen lang, akideldoh pi jou teng le, Dati Leumi kibol hen lang, Dati Leumi a kon all in Israel ahinau, Juda ahinau, lhagao a kon in kikaimang nante ti hi lunggel a tokhnit ahi ti chu. Achapa jong pastor ajil sai chu guhthim a. Hijeh chun Herzl khopi, Herzl veng kiti hi chena hile hashpaa kinei e ti chu. Influence nabol ding ahi ti chu. Akho min chun, aveng min chun. Ti chu hoiya pat a kihe am? Veng kiti chu min naphupi a pat a, min pa chu ahui jong apoh ta chu. Ahui jong amin chu hitai chu. Hoiya kimu am tile Yaakov in parasha masa chu Haran gam anjot na hile, Har Moria, Moria lhang anjot pa hile, hicha chu ahung imut pa hile, Pathen chenna hi het phat na chu, ipi chenna ding ahi ti het phat na chu ipi asa am? Beth El asei chu. Beth El chu ipi tina ham? Pathen in, Pathen chenna tina ahi chu. Chuche chu khonunga Pathen hung cheng ma chu la. Temple kisahna mang khun a. Ale tun, Yaakov in, a ipi chu akichatpi ham ti chu. Hiche Esav chu ipi hi a akichatpi ham? I Torah sung uva hi Parashat Vayetze a chu Lamed Aleph Gimel, bung 31, chang 3na a chu. Parashat Vayetze, Parashat masa a chu ipi ana sei ham? Pathen in Lavan in a kona akoudoh a chu, Yaakov, kipatdoh in lang, napenna gam, napate gam lang chu jon tan. Nachena chena kaumpi jing ding nahi ti chu. Vayomer Adonai el Yaakov, shuv el eretz avotecha umoladtecha veheya imach. Kinungle tan, napenna gam, napa chenna gam, napate penna, nachenna gam a chun, napenna gam a kinunglen, nalampi jouse a kaumpi ding nahi, ti chu. Hicha chu Yaakov in ipi akichatpi ham, Esav toh kimupi ding chu, Esav ipi akichatpi ham ti chu. Nachena jouse Pathen in Parasha masa sei ta chu la akoudoh pet na chu. Pot in, che tan, kaumpi ding nahi ti chu la. Ahoilai chu kichatpi ham ti chu. Pathen in promise abolpi ta le, Pathen in promise abolna chu asunlel ham, ahilouleh atahsan lou ham? Ipi jeh a Pathen a chu kingam nom lou ham, Pathen a promise na chu ipi jeh a kingappi nom lou ham, ti chu. I Torah sung uva hi, ipu ipa teuvin mi ni agalte ho kimupina dinga akicha mi ni um ahi chu. Yaakov in Esav kimupina dinga akichat, Moshe Rabbeinu in Og kimupina dinga, Og gal kisatpina dinga akichat ahi chu. Pathen in alhamon ahi chu, Yaakov, al tira Yaakov, al tira Moshe, kalhacha Moshe kicha hih in, ti ahi chu. A ipi akichatpiu ham iti ahile, atahsau kichatpiu ham loule, ipi akichatpiu ham? Atahsau ti dinga chu, Yaakov jong chu veleu chun, vadung Yabok kiti vadung an galkai ding uva chu ama hi lei banga pang ahi ti chu. Sangong sang, saju e, bong e, kel e, ipi e, agancha ho jouse hi akhut langkhat a adom a, akhut langkhat a aji achate adom a, tia chu twi an galkai ahi ti chu. Hichan geiya chu hat ahi chu. Chukit jongle nahet u chu la well sin ahon a jong chu, well sin jong chu mi 60, pasal 60, pasal 70 in na changsal a ahondoh thei khat chu aman achangseh a, tulai khanga bakbuk, tulai khanga kola sin hon banga ahon ahi ti chu. Hichan geiya mi hatpan Esav pentah chu kichat ham ti chu. Tahsa u kichat hilouvin, a mitzvah u kichat ahi ti chu, a mitzvah abol u kichat hon ahi ti chu, Moshe Rabbeinu toh Yaakov in. Yaakov in Esav akichatna chu ama hi nu le pa jabol ahi ti chu Esav chu. Chachamim te Mefarshim te in, Esav in anu le pa jabol banga, leiset chunga anu le pa jabol ding aumpoi ti chu. Esav in nu le pa jabolna chu nasa ahi chu. Esav in apa ajabol jeh a Yaakov tuchan gei hing chu la. Esav in apa ajabol nan nan chu, kapa hin lai, kapa dam lai sungin Yaakov that leng kapan pul adou val ding ahi, ti adeilou jeh a chu Yaakov ahing hoi hoi ahi chu. Chukit jongle anina a chu, Mitzvat Yishuv Eretz Israel ti chu. Israel gam a chen apoimo dan, Israel gam a chen aloupi dan. Jong kijil doh ahi chu, Israel gam mo dalhah lhah ding hilou ahi chu. Hijeh chun Yaakov in Esav chun, Esav hi Eretz Israel dalha khalou hi ahi chu. Eretz Israel dalha khalou hijeh chun Yaakov Avinu in akichat ahi ti chu. Hitobang mitzvah loupi tah abol jeh chu. Ahile ya Moshe Rabbeinu in ok chu ipi akichatpi ham iti ahile, ok thusim a hi ya, Lot kimat a chu. Lot gal a kikai uva chu, Nimrod in gal a akai a chu, koi hung ham tile ok ahung e tile, Vayavo hapalit, vayugat le Avraham. Palit chu koi ham tile ok ahi chu, ok chu ahung in Avraham koma ahung seipeh e, tichun nachapa gal a akikai tai, gal hing a akikai tai, ti hung seipeh ahile ya, Avraham toh Eliezer jong che lhon a, asohpa che lhon a, gahuhdoh lhon chu. Achu laitah chu, hoilai tah chu mitzvah hi ham ti chu. Hiche thucheng ahung peh ji mei mei chu, hoilai chu mitzvah abulhit ham iti ahile, Lot chu koi ham iti ahile, Lot hi future a Messiah hung penna ding pa ahi chu. David hung penna ding ahi chu. Lot in chanu ni anei a, achanu teni chu, achanu teni a kona Ammon le Moab hung peng a, Moab te a kona Ruth hung peng a, Ammon te a kona Naomi hung peng a, hiche a kona, Ruth a kona David lengpa hung peng ahi chu, Messiah. Chujeh a chu Messiah huhdoh tabang ahi ti chu. Thu ahung peh tah jeh a chu Abraham in jong Lot agahuhdoh thei ta. Chu ipi jeh ham, thu ahung kipeh jeh. Chujeh a chu thupipa chu mitzvah abol ahi kiti a kisem ahi chu. Hijeh chun Moshe Rabbeinu akichat ahi ti chu. Mitzvah abol pau chu kichat avet u ahi ti chu. Ahile, Yaakov chun ipi chu kichatpi mong mong ham iti ahile, hiche ho ti dinga jong chu ama in jong Taryag mitzvot kajui ahi ti kit chu la. Lavan koma kom in Garti, Taryag mitzvot ati chu. Taryag mitzvot jong kajui soh kei e ati chu. Ahile, hoilai chu kichatpi ham iti ahile, ama dinga kichat ahipoi, ama chu insurance nei chu, Yaakov chu. A family dinga akichatpi ahi ati chu. Pathen in Lavan insunga pat a ahin koudoh a, chu ipi asei ham iti ahile, Pathen in akipromise na chu, Ve'ehyeh imach. Kaumpi jing ding nahi, ati chu. Nachena chun kana umpi jing ding nahi, ati chu. Chuti ahile chun singular aman ahi chu, imach. Singular hintin, mi khat seh seh ahi chu. Ahile Yaakov in, kei kahile, Pathen in eiumpi jing dinga insurance eipeh sa ahi tin, kei hi kahile, insurance nei kahitan, ka inkote insurance neilou ahiuve, ati chu. Chua chu a inkote dinga kichatpi ahi ti chu. Chukit jongle doh thei kit khat chu. Aman alunggel a chu chonsetna bang anei kha taleng. Chonsetna kanei tah kha ahile Pathen in haftacha abol pen, eikipromise pi na pen chu mo'il lou ding tai ti chu. Imacha lou bang hi ding tai ti chu. Kachonset kha ngei ngei le. Ya kachonset masanga eina promise hin, chikah lah a chun lampi kah a ana chonset kha taleng, chonset bang Pathen lungdei lou lam khat bang ana bol kha taleng, Pathen in eipromise na pa chu akilah mang kit thei ahi ti chu. Chua chu lungkham ahi, lukicha ahi ti chu. Ahile Pathen in, chuti ahile tshuva bol tang o, tshuva nabol ahile mo'il ding chu la. Pathen in ipi jeh a tshuva asem o. Mi achonsetna hung kisem tha ahile, Pathen in asan ding ahi jeh a tshuva kibol ahi chu. Tshuva asemsa ahi chu Pathen in. Tile tshuva nabol thei chu la. Ahile ipi jeh a nakichat teitei ham ti chu. Ipi jeh a tshuva bol ahile Pathen in insurance napeh pa chu hung kinungle thei kit ahi chu. Nanungpeh thei kit ahi chu. Chuti ahile Pathen in ipi jeh a batuach lou ham ti chu. Boteach lou ham. Pathen a confidence anei lou ham ti chu. Kingam lou ham. Tehillim Chaf Yud, Kaf Yud Chet na, Ot Chet na chu. 118, verse 8 na chu. Tov lachasot bahashem mibitoach ba'adam. Tov lachasot. Mihem a kingaisangin, mihemte a kingaisangin Pathen a kisel apha joi ti chu. Lachasot na kisel. Kisel apha joi ti chu. Pathen mihem a kisel sangin Pathen a kisel apha chom joi. Hiche a kona jildoh thei chu ipi ham ti ahile, hoiya, koiya pat a kijildoh, koiya pat a David lengpan ahin jih ham tile, Lot a pat a jihdoh ahi ti chu. Lot in chanu ni anei a, maljin ni anei intin, maljin teni chu koi teni ham, maljin teni ho chu koi hiuvam tile vantil hi ahi chu na. Hiche vantil teni chu ipi jeh a hung hiuvam? Lot family huhdoh dinga hung hiu chu. Chu Lot in akihet ahi chu. Chujeh a chu akhosung mite in Lot koma hung uva, na maljin te chu hin ladoh uvin, kamal tel diu ahi, tia ahung sei uva chu Lot in, kamaljin teni nalah sang uvin, kachanu teni, pasal tong khalou, pasal he khalou teni joh hi kilah uvin lang, nadei dei lo uvin, ati chu. Ipi ati ahile achanu teni joh chu apeh ngam ham ti chu. Pehdoh ngam leuva lunggel anei thei ham ti chu. Ajeh chu ipi ham iti ahile, Tov lachasot b'Hashem, Pathen a kingap aphachom joi ti pa chu. Vantil teni chu amaho family huhdoh dinga hung ahi jeh a chu amani chunga kinem e ti chu. Amani ahuhdoh teitei ding chu ahet jeh a. Chutia chu confidence tah a pao thei ahi, pao ngam ahi ti chu. Chukit jongle, pasal ni hi jan pung 3 vel, jan pung 2 vel a hi walking lhai hon, yoga abol hon, kichom lele hon, eu lele hon, mao lele hon ahi chu. Ale police hon amat u. Amat uvin tin khat pa hi jep kit a jep a, agul achang ho ajep bang u. Khat pa hi anina pan jep ding uva hi nakhut lam hih in ti chu. Chule police pan jong akhut lap got chu ngah den ahi chu tia hi. Tang den ahi chu. Ipi jeh a ti chu. Kei hi lengpa sopipa chapa kahi ti chu. Ani ben dod shel melech ti chu. Lengpa sopipa chapa kahi ti chu. A police te in jong police station a apui uvin tin, record ajihpeh uva, register ajihsah uva, ama hi pung 3 a kiman, ajeh chu pung 3 a kiman a punishment kipe lou, ajeh chu lengpa sopipa chapa kahi ti jeh a, ajih tau. Tia chu, khovah nung pung 8 nunga hi lengpa in a gache uvin tin police te ho jong chu adoh ta chu, lengpa, nachapa kanpui uve, nachapa pung 3, jan pung 3 vel a eu lele, mao lele khat kaman uvin, ti chu. Lengpa in, hitobang chapa chu, pung 3 a eu lele ding chapa kanei khapoi, ti chu. Kakinaipi ka insung mi jong, hitobang chu um khapoi, ti chu. Hin pui tem uvin, itobang long long ham, tia lengpan jong avet ahi chu. Hilou ahi chu. Chuphat le lengpan adoh ahi chu, nang na ka insung mi, nang na ka kinaipi, ati a le, khatpa in jong, lengpa, na insung mi, na kinaipi kahipoi, ti chu. Ale ipi jeh a police te koma chu, kei insung mi dan a nakisei ham, ati ahile, ven lengpa, nanga kingam kahi in. Chua chu, lengpa, nang min kaphah poh ahile, mol kathuhna dinga kona kakisave doh thei ding ahi ti kahet jeh a chu, nang min in eihuhdoh ding ahi ti kinepna kanei jeh a chu, nang hi kakinaipi, ka insung mi nahi, tia kakisei ahi ti chu. Hitobang ma chu David lengpa in jong, Tehillim Chaf He Gimel na chu, 25 verse 3 na chu, Elohai, becha batachti, ti chu. Pakai, nang chunga kingam, nang chunga kinem kahi, ti chu. Chutia, hitobang mama chu Lamed Bet na a jong, Lamed Bet Ot Yud na chu, 32 verse 10 na. Aboteach ba Hashem heshet yeshovevenu. Koitobang Pathen a kingam mite chu ngailutna lungsetna in atum, aum kimvel le e ti chu. Yalkut Shimoni Tehillim Tav Shin Yud Tet na. Ipi ti hilchetna ipi ham ti ahile, hiche Haboteach ba Hashem heshet yeshovevenu hi, afilu rasha, mi phalou pen, leiset chunga mi phalou pen hi jing jongle, Pathen a akingam ahile, ngailutna le khotona in atum kimvel ding ahi ti chu. Hichen gei chu ahi ahile Yaakov Avinu chu. Ipi ati ahile Esav akichat na, ipi ati ahile Pathen a botiak thei lou ham? Pathen a kingam ngam lou ham, kingam nom lou ham? Ipi jeh a kingam nom mong mong lou ham? Tov, ti chu in hilchetna ding uva Gemara jil u hitin. Gemara Masechet Menachot, Daf Chaf Tet na a chu. Moshe ole lemarom. Moshe chu van gam a agakal in, Pathen in otiot Aleph Bet a tagim ho khu, a tagim ho khu ana sem e ti chu, ana gultuh e ti chu. Moshe Rabbeinu in jong, Pakai chu ipi ham tia adoh ahile, Pathen in, hiche otiot tagim ho a kona hi, khonunung teng Rabbi thupi tah khat in, hiche a kona hi Torah asang ajak a Torah hi hilchetna apeh ding ahi ti chu. Ahile Moshe in jong, kamu nom e hitabang mi chu ti chu. Pathen in jong vetsah e chu, screen a vetsah e chu. Samsung flat TV a ho vetsah e chu. Lut hon a avetsah. Rabbi Akiva te khang chu vetsah e chu. Rabbi Akiva khang in, Rabbi Akiva in jong hiche otiot tagim a pat a chu a, halakha jat jat, Torah thucheng jat jat hilchetna apeh e chu. Apeh ahile, Moshe Rabbeinu hi aning lang khat na hi, Moshe Rabbeinu pengkun um e ti chu. Pengkun, Rabbi Akiva student lah a gajao. Gajao in tin, ahile ama chun hethei poi ti chu Moshe Rabbeinu chun. Hethei mong mong lou, hung dingdoh in tin, Rabbi, hitabang halakha chu hoiya pat nalah ham, hoiya pat a ham ti ahile, Moshe in Torah Sinai a pat a agasan, Torah hiche Torah a kona kijildoh ahi ati chu. Moshe Rabbeinu sokche chu. Pakai, hichan geiya Rabbi thupi neiya, hichan geiya mi loupi tah, chihna gil tah nei hi, ama koma ipi dia Torah pelou a, kei pentah a kona Torah napeh ham ti chu. Pathen in, thim in ti chu. Stop. Moshe, stop ti chu. Thim in ti chu. Shut your mouth ti chu. Ahile Moshe Rabbeinu, Pakai, hichan geiya miching chu aschar, aloman, achanvo kamu nom e ti chu. Chuche chu Pathen in avetsah kit e chu achanvo, ipi ti tam khonunga. Rome lengte in atahsa phe ho hi avun akhoh uva, chi anu uva, avun atlhah uva, akhai uve ti chu. Chuche chu Moshe Rabbeinu chu, hiche ham mi tzadik te loman dinga napeh chu. Torah asun ajan a buipi te loman dinga napeh chu hiche ham ti chu. Pathen in stop ti chu. Thim in ti chu. Thim in. Stop. Stop kiti chu ipi a, stop chu thim in tina ahi. Stop chu ipi category a um am? Kabbalah dungjuiya ipi category a um am iti ahile din. Din chu thutanna, judgment tina ahi chu. Hiche category sunga chun um e ti chu stop kiti hi. Chuti ahile Rabbi Akiva chu stop category a um. Stop chu ipi category a um am, din category a um tina ahi chu. Chuti ahile Rabbi Akiva chu din category a ding tina ahi chu. Pathen in leiset asem ahi, Bereshit bara Elokim. Bereshit bara Elokim et hashamayim ve'et ha'aretz. Pathen in lei le van ahin sem chun Elokim ati chu, Bereshit bara Elokim. Bereshit bara Hashem ati lou, Elokim ati chu. Elokim ahung kiti teng le, Pathen hi judgment ahung tou teng le, thutan ahung tou teng le, akhao a thu ahin tan teng le hin Elokim kiti intin. Ngailutna, khotona, chesed, kindness ahung tou teng le Hashem kiti chu. Chea chu Bereshit lekhabu hi, Bereshit pumpi hi Pathen in judgment a asem ahi ti chu, din category a asem ahi ti chu. Chujou khonunga chu Rabbi Akiva te jou nunga khonung lang peh a hi eiho khang langa hi Pathen in leiset hi ahin khel lamdang a, chesed joh a ahi lamdang ahi ti chu. Chuti lou ahile din a hi idin jou lou uve chu. Din toh chesed phatchomna chu itobang ham, in seichet diu ahi tin jou le. Pathen in tulai chesed na asem tah jeh a, eilungset dan a chu ve tauving. Paomo lou a ichonset nau hi khol ding hile. i in tep kikhol jong le, aket talou mai thei chu, chonset nau tam dan dan chu pat pamo lou a. Ahivanga Pathen in eilungset dan u chu phatthei eiboh boh nalai u, chanu chapa eipeh u, neh ding don ding eipeh jing nalai u chu, hinna eipeh jing nalai u chu. Ipi jeh ham, chesed langa heimang jeh a. Din hi ngei ngei hen lang hile, ichonset setna chu pet pet a kine ding ahi chu. Ale, chuti jeh a chu Yaakov in Pathen a kingainum lou ahi ti chu. Ipi jeh ham? Akingainum lou chu. הוא לא רוצה לפתוח ti chu. Boteach nom lou ahi chu. Boteach nom lou. Boteach chu ipi category a um am, injo isei u Tehillim a chu. Lamed Bet na isei u chu. 32 na isei u, Haboteach ba Hashem hesed yeshovevenu iti tau chu. Haboteach, Pathen a kingam, Haboteach ba Hashem, Pathen a kingam pa chu, hesed, ngailutna, hesed yeshovevenu, ngailutna khotona in atum ding ahi, ti chu. Chea chu Yaakov Avinu in ngailut khotona pa chu adeilou jeh a, din pa ahi chu. Ajeh chu ipi ham, Yaakov Avinu chu Bereshit sunga kisem ahi chu. Bereshit lekhabu sungin ahop tha ahi jeh a chu din sunga um tin ahi chu. Din sunga um te in Boteach, Boteach chu ipi category a um am, Chesed category a um. Chesed category a um, Boteach pa amanchah nom lou ahi chu. Chuti jeh a Yaakov in. Ajeh chu ipi ham tile Yaakov kiti chu Chesed toh kisai lou ahi chu ama hi. Chesed category a um lou ahi jeh a chu Boteach nom lou ahi chu. Pathen a kingam nom lou ahi ti chu. Hiche din pa, stock ati pa chu. Pathen in stock ati pa hi din hin tin. Mi athi teng le ipi kisei am. Baruch Dayan HaEmet kiti chu. Dayan chu ipi ti nom, din. Din chu ipi o, stock, thip. Chea chu mi athi teng le, mithi te in a iche teng le, puldou te ho kakihoupi le le ngai lou ahi chu. Puldou pa in kaman keh ahile bou, en nung keh de. Chea atui kine, atui kine sa ho la mithi te na, kam neilou hi ve chu. Chea chu kam neilou hi ve tin nang na kahoupi masat lou ding in tin, aman nan houpi masat na hile bou, na houpi di tin ahi chu. Rav Sach kiti pa hi. Ajinu athi a hi, pul adou e chu, puldouna tou e, Shiva tou e chu. Shiva tou sunga hi koi tamo Rabbi pa chu. Rabbi thupi tah khat chu khat nung chu, ama hin agavil e chu, Rav Sach chu, puldou ahi jeh a chu. Agavil in tin hiche Rav pa hin, minute 15 lang ave te chu Rav Sach chu. Thip chen ave te chu. Rav Sach jong apao doh, apao lou mong mong phat chun, Rav pa jong chu ading doh in, Tenuchamu min hashamayim tin apotdoh tai te chu. Ahung potdoh hon ahile Rav pa chu a student pa anungjui pa in, Rav ipi tin nakihou hon lou ham te chu. Ama apao lou ahile kei jong kapao thei lou ahi te chu. Hijeh chun mithi in a iche ahile, puldou te apao lou uva ahile, ahung pao lou ding. Thip chen a um ding. Tulai khang a chu, chuti lou ahi chu. Mithi in a iche ahile, mithi te ho chu, puldou te ho chu, napa chu, nanu chu pao mo lou a, nanu chu napa chu, kum ijat a thi ham. Kum ijat a tai mo. Ipi jeh a thi ham, ipi natna nei a thi ham. Hospital a thi ham, in a thi ham. Te chu. Puldou pa pao lou ahile, thip chen a kitun ding ahi, doh tam ngai lou. Chuchu ipi ham isei nom u iti ahile, Rabbi Akiva jong chu ipi jeh a din a ding thei ham, din category a hung um ham iti ahile, Yaakov Avinu in Esav khotaljum atuh a chu, khotaljum kiti chu Ivri pao a Ekev ahi chu. Ekev spelling chu Ayin Kuf Bet. Hintin, Ivri pao a alphabet kiti hi, Sores min kiti hin, Sores nei soh kei in, Sores hung kiti teng alphabet thum hi ji intin. Chule Yaakov min jong chu a spelling a Sores ipi pi ham, Ayin Kuf Bet. Rabbi Akiva min spelling Sores jong chu ipi pi ham, Ayin Kuf Bet. Chea chu Rabbi Yaakov in Esav khotaljum atuh a chu, Rabbi Akiva lhagao akaidoh e tiu chu na, parasha masa langa chu. Hicho chu vel sei kit da tau hitin. Hiche akaidoh jeh a chu Rabbi Akiva jong chu din category a hung ding ahi ti chu. Ahile din category a ding hita jeh uva chu boteach. Din category chu ipi kiti ham, stock na. Chea chu Yaakov jong chu ama hi din category a um hi a chu boteach nom lou ahi chu, Pathen a kingam nom lou ahi chu. Ajeh chu ipi ham iti ahile, chesed toh din phatchomna chu ipi ham. Chesed toh din phatchomna chu din kiti chu hiche lai leiset hi din thutanna anei. Mihemte ithi teng uleh ilhagao van kal ding, van akal jou teng leh Pathen in thu atan ding ahi chu. Ilhagao akal doh teng leh. Chulai leiset a din neite ho loi chu, chulai leiset a hi achonsetna nei ahile, chulai leiset mama kigot ding tin ahi chu, chu din kiti ahi chu. Achonsetna jouse chu kaparot avonot, genthei athuhna jouse chu kaparot avonot ahi ji ahi chu. Din kisante ho loi chu adam lai a. Chua chu Yaakov Avinu in jong chonset kana nei kha nge nge ahile, nei ngaidam hih in lang, ti jeh in chu vang bol pong katin, nei ngaidam hih in lang, lo boteach, nei havtacha na chu, nei promise na chu, kakineppi lou ding in tin, kachonset nge nge ahile hiche lai mama, tu mama in, atia gotna neipe in tin ahi chu. Chu kisan ahi chu Yaakov in. Chonset kana nei kha ahile, kachonset chu nei khenpi a, haolam haba kahung kaldoh ding, kalhagao hung kaldoh ding, meidil a sop theng dingin, neina khetpi hih in tin ahi chu. Din kiti chu. Chulai mama hin kineh achai nge tin ahi chu. Chuchu hin tin, tun, bana chal leu hen. Mahari Assad in. Mahari Assad in i parasha u verse 32, bung 32, verse 8 na chu, Vayira Yaakov me'od vayetzer lo vayilchatz. Hello, slicha. Verse 12 jo. Hatzileni na miyad achi umiyad Esav ki yere anochi oto pen yavo vehikani em al banim. Pakai, kasopipa a kon neihuhdoh in lang, Esav a kon neihuhdoh in. Hilou ahile injole eithat uvin tin, anu acha pumin that khante ti chu, em al banim. Nu le cha, nu le chate ti chu. Ti chu Mahari Assad in ipi ti asei em ti ahile, verse 2 amanchah in tin, verse 2 a chu, Vayisha et einav, Esav in ave phei in ahile, amit atol in ave phei in le, Vayar et hanashim, numei ho, ve et hayeladim, Vayomer mi ele lach ti chu. Hiti chun mipi ho chun chapang nunao, chapang ho chu amu in, nanga dinga hiche hi na ipi ham, ati chu, Esav in Yaakov adoh chu. Vayomer mi ele lach, ele lach, ati chu. Ele chu ipi otiyot ham tile, a spelling, ele spelling chu Aleph Lamed Hei. Hintin, Aleph Lamed Hei a kona chu koimin kipajel doh thei am, iti ahile, Leah. Ipi jeh a Yaakov in Esav kimupi ding chu akichat ham iti ahile, injole Leah ahin mu teng le, O, Yaakov, ipi ati le kajinu nang koma um na, ati ding ahi chu. Yitzchak te ho, Rivka te ho toh, Lavan te ho loi, ana kinopto nau chu ipi ham tile, alen toh alen kicheng ding, aneo toh aneo kicheng ding ti ahi, ana ki contact sign hi ve ti chu. Ana kihoutoh sa hi ve ti chu. Hia chu Esav in Leah chu ahin mu teng le, ehe, kajinu ipi abol na. Nang kaji ding nahi lou. Ipi a midang toh nakichen, tia atha lo thei ahi ti chu. Hijeh a chu akichat ahi ti chu. Injo langa isei u chu. Verse 12 na chu. Akichaina chu hi, vehikani em al banim. Anu le achate puma atha ding ahi ti chu. Anu le achate ti thei chu koi ham. Leah bouseh chu ahi ti chu. Chulai pettah chu Rachel in cha khat bouseh anei nalai, cha khat bouseh chu banim kiti thei nailou ahi chu. Ben bou hi nalai ahi chu. Cha pasal tamtah anei chu Leah bou hi nalai ahi chu. Hijeh a chu banim ati chu. Em al banim. Hichu koi aseina ham iti ahile, bung 33, verse 5 na a chu. Hichun answer ape ahi chu. Answer chu ipi ti ape kit tam tile, Vayomer mi ele lach. Aseiyin, hiche ho hi koi ham. Mi ele lach, nanga dinga na ipi ham, ti chu. Yaakov, Leah hin na ipi na, ati chu. Kei ji ding hi ipi bol na chu lai. Nanga dinga na ipi ham, ti chu. Yaakov in ipi ti donbut na, Vayomer hayeladim asher chanan Elohim et avdecha. Hiche chapang ho le anu ho hi Pathen in eingailut jeh a eipeh kachate ho, kajite ho chu ahi, ti chu. Ale. Hichea kona chu Lavan in ipi ati ahile, Yaakov jinei ding hi, hitia hi ahei lele ham ti chu. Ahei koi lele a, chukit le, hiche Yaakov, Lavan in Yaakov jinei na ding ahei koi lele na sunga chu Rachel jong kakikum kit ahi chu. Na. A unu, ama jinei na ding lha a, a unu joh apeh a. A unu apeh seh seh hitalou a, Yaakov in simanim apeh ho chu, password, hiche ho hi password ding ahi, tia aseipeh ho chu, a password jong ahilpeh kit ahi chu, aseipeh kit ahi chu, a unu le a. Chuti ahile, Rachel jong misutaf ahi chu. Mistatef. Rachel jong pangtha ding ahi chu. Hiche ho jouse chu ipi jeh ham iti ahile, Rachel jinei na dinga jong Rachel chan gei jong apantha thei a, anat phah thei a ahile chun, Leah jong chu Yaakov ji ding mong mong ahi e, tina ahi chu, photchetna ahi chu. Chea chu Yaakov in mi, hiche ho, hiche chapang ho hi Pathen in eilungset jeh a eipeh kachate, kajite ho chu ahi, ti chu. Pathen in eipeh thei ahile, kei a ding mong ahi nai, tina ahi chu. Ale, Esav in nu le pa ajabol e. Yaakov in, Esav in, nu le pa ajabol jeh a akichat e ti toh, Yaakov in chonset abol kha dem ti chu hoiya pat a kijil ham iti ahile, iti kihet thei a hoiya pat a kijil ham tile, Parashat Kedoshim. Parashat Kedoshim hilouvin, seikhel. Tuchung Parasha u. Bung 32. Chang 8na chu, Vayira Yaakov me'od, vayetzer lo, vayalchatz et ha'am. Vayira Yaakov ti chu, Yaakov in akichai ti chu. Akicha val behseh in, vayetzer lo, akicha val behseh in ti chu. Vayira a kona chu ipi kijil doh ham tile Parashat Kedoshim. Parashat Kedoshim, Leviticus bung Rega. Bung 19, Leviticus bung 19 chang 3-na. Nangho ami takip hin, anu apa najabol cheh diu ahin, ti chu. Ish imo va'aviv tira'u. Yirah thucheng, i parasha uva Vayira Yaakov me'od, Yirah thucheng a pat a chu ipi kijil dem tile, Yaakov in Esav in nu le pa ajabol e ti chungchang thu kijil e chu. Hoiya kijih em Yirah, Yirah a chu nu le pa jabol ding ahi ti chu hoiya pat a kijil dem tile, Parashat Kiddushin Yud Tet Gimel na a chu Ish imo va'aviv tira'u ti chu. Tira'u toh Yirah chu kibang e chu, kichat tin ahi chu, jabol ding tin ahi chu. Ale tun, ti chu Yirah thucheng a pat hin tin i parasha uva, Vayetzer lo, Vayetzer lo. Vayetzer lo thucheng a pat a chu Yaakov in chonset abol kha e, tin ahi chu. Na, Yaakov chun Esav chu nu le pa jabol jeh a mitzvah abol ahi, ti ahetna a kichat. Aman in jongle chonset ana bol khang kate, ti kichat jeh ti pa chu. Hoiya chu achonsetna kijih ham, itobang chu chonsetna kisim ding ham, ipi jeh ham iti ahile. Vayikra, Yud Chet, Yud Chet na, bung 18, Leviticus bung 18, chang 18 na chu. Ipi ti asei em tile, Ve'isha el achota lo tikach titzror ti ahi chu. Bung 18, chang 18 na. Chule nangman, numei khat chu asopinu hin lai sunga, asopi chutoh kop a, ani hopi dinga, nakipuilut theilou hel ding ahi, ti chu. Litzror. Litzror ti chu ani hopi dinga. Litzror ti chu ipi thucheng ham, Rashi in. Hiche lai lekhabu a chu, hiche lai parasha a hilchetna chu. Rashi in, ma ze litzror, lashon tzara ahi ti chu. Lashon tzara, tzara chu tu chunga i parasha uva, Vayetzer. Vayetzer shoresh toh hung kibang din, oseh tzara, achot le achot. Ipi tzara ham, ipi gentheina ham, ipi lungkhamna, ipi hahsatna ham, api tile, sopi khat toh sopi khat kikah a hahsatna api tin ahi chu. Hijeh chun, sopi toh sopi akichenpi ta jeh chun, hahsatna api ahi ti chu. Hichu, hithei ding ahi. Hiche jeh a chu chonse kha ding ham, ti kichat jeh a chu, Yaakov chun Esav chu kichat ahi ti chu. Tov, tun. Oznaim LaTorah sunga lut leu hen. Ipi jeh a Motzei Shabbat teng le tua hi Sephardi lekhabu a kimu behseh lou, Ashkenazi te Siddur bu a hung kihamu intin. Ipi jeh a Motzei Shabbat teng le hin, Al tira Yaakov, Al tira Yaakov Avdi, Aleph Bet dungjuia kigol lha intin. Hiche la khu ipi jeh a Motzei Shabbat seh le kisa ham ti chu. Ipi jeh a Wednesday ni a kisa lou a, ahilou jongle Shabbat ni a kisa ding khelkhel, Motzei Shabbat a kisa ding khelkhel hi ahile, Yaakov chungchang thu kisa ding khelkhel hi ahile, Shabbat ni a Seuda thum kini ho lah a chu hoiche pen chu Yaakov vetsah ham tile Seuda Shlishi. Seuda Shlishi kivetsah ahile, Seuda Shlishi a kisa le kilom tai chu. Ipi jeh a Motzei Shabbat khelkhel a kisa ham. Iti ahile Tur lekhabu, Tur a, Tur in ipi ti asei em, Tur Siman Resh Tzadi He na chu. Ipi ati ahile, hiche chu nadoh ding ahile, ipi jeh a Motzei Shabbat teng le Al tira Yaakov kisa ham ti nadoh ding ahile, ipi jeh a Eliyahu Hanavi, Zachor Latov chu Motzei Shabbat khelkhel a kisa ham. Na. Ajeh chu ipi jeh ham iti ahile, Motzei Shabbat Eliyahu themgao la kisa jeh chu, ki atid levaser hageula. Khonunung teng le ama hin Geula phongdoh ahung ding ahi ti chu. Geula ding phat teptu a hung ding ahi ti chu. Maharit in ipi ti asei kit tam tile Motzei Shabbat, Motzei Shabbat teng le hin עולה לגן עדן, יושב תחת עץ החיים וכותב זכותם של ישראל, עם ישראל ti chu. Maharit in ipi ti asei tam ti ahile, Motzei Shabbat teng le hin Eliyahu Hanavi hi Gan Eden kaltou jin tin, Etz Chaim hinna thingphung noiya hin atouvin, hiche a chun Israel te thilpha bol ho ajihlut ji ti chu. Ipi thilpha bol ho jihlut ji ham, Shabbat aman iman lou ho jihlutna tou ji ahi ti chu, kaltou ji ahi ti chu. Ajeh chu injai sei u Tur lekhabu a Siman Resh Tzadeh Hei na a chu. כי עתיד לבשר הגאולה ti chu. Ipi ti asei em, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בוא השם הנורא ti chu. Eliyahu Hanavi chu Messiah hung masanga hi aseidoh dinga, athu ape dinga kahin sol ding ahi, ati chu Pathen in na. Chea chu Eliyahu Hanavi hi Motzei Shabbat teng le hin, hiche kineppina ding dei a, hiche thuphonga ahung ding kineppina jeh a chu kisa ahi ti chu. Talmud Masechet Eruvin a chu. למה דווקא במוצאי שבת, ipi jeh a Motzei Shabbat khel khel a hiche la chu kisa ham, ipi jeh a nikho dang hilou a, ipi jeh a Wednesday, Tuesday, Shlishi, Yom Shlishi, Tuesday ni ho a kisa lou ham, ipi jeh a Motzei Shabbat khel khel ham ti chu. Tuesday chu hoi dihset chu na, ajeh ipi ham tile, Bereshit bara Elokim a jong chu, Pathen in lei le van asem a jong chu, Tuesday nikho chu, Pa'amayim ki tov ti chu. Apha e ti hi nivei asei chu. Ale ipi jeh a Motzei Shabbat khel khel ham tile, Masechet Eruvin in, Eliyahu Hanavi chu, Arvei Shabbatot toh Arvei Chagim a hung lou ding ahi ti chu. Erev Shabbat toh Erev Chag kiti ho a hi hung lou hel ding ahi ti chu. Hiche phat na hi thu hung phon lou hel ding ahi ti chu. Chuti ahile tua chu Arvei Shabbat hitalou a, Arvei Chag ho chu iti lai chu nom am, nikho dang weekday ho a chu nom ji intin, Motzei Shabbat, Shabbat kichai chai, kichai. Tin hi chu, kut hihen lang pi jong le kichai pa chu, Motzei a chu. Apotdoh hita chu, a Chag, a Shabbat, apotdoh ta chu, Motzei kiti chu, Motzei Shabbat a chu, hung a, levaser ahung bol ding ahi ti chu. Thu chu ahung phondoh ding tai ti chu. Chujeh a chu ipi ti tam, ipi jeh a Motzei Shabbat a isah u ham tile, Shabbat chu ahi ding dol tah in man uva, Kiddush in man uva, Seudat Shlishi hoitah in man uva, Mincha, Shacharit Mincha, Arvit Kabbalah hoitah hung kikhop uva, Shabbat jou a Havdalah hoitah in man jou uva ahile, o, tun vang Shabbat i mang tauvin, Shabbat hoitah in mang tauvin, Eliyahu hung tei tante. Hung thei mong ahitai, tua vang hi. Ti kineppina jeh a chu kisa ahi ti chu. Ale Sefer Akra Dekala chun ipi asei em tile Parashat Shelach Lecha sunga chu. Lekhabu Akra Dekala, lekhabu Parashat Shelach Lecha sunga. Vayehi ehal ad Sdom ti chu. Vayehi ehal, Vayehi ehal ad Sdom. Vayehi ehal ad Sdom ti pa chu ipi ham ti ahile, a spelling chu, Vayehi ehal spelling chu Vav, Yud, Aleph, Hei, Lamed hintin. Hiche spelling a kona chu ipi otiyot potdoh thei ham, ipi koi min kipajal doh thei ham tile Eliyahu min kipajal doh thei ti chu. Eliyahu min spelling chu Aleph, Lamed, Yud, Hei, Vav hintin. Tua Vayehi ehal thucheng jong chu, vowel ho jong chu, Vav, Yud, Aleph, Hei, Lamed. Hiche chu nan pajal ahile Eliyahu min hung potdoh thei ti chu. Abana chu Ad Sdom ti chu na le. Ad Sdom chu ipi koudoh thei kit am, ipi kipajal doh thei kit am tile Seudat. Seudat David Malka ti chu. Seudat David Malka a koudoh thei kit intin, Seudat David Malka chu ipi hoiche pen Seudat khu ham tile, Motzei Shabbat a Seudat Revi'i pa khu Seudat David Malka kiti chu. Chijeh a chu Shabbat hoitah in bol uva, Shabbat kihil kha to. Welcome, Shabbat hoitah in welcome uva, ahi ding dol tah a, halakha dungjui tah a, Shabbat in welcome jou teng ule, Eliyahu in thu ahung phonpeh diu kinepna a, kisa ji ahi ti chu. Hiche a source chu hoiya hung kila ham tile, Midrash Rabbah Behar, Parashat Behar sunga pat a kiladoh ahi chu. Israel te chonphatna ho hi, Israel ten chonphatna anei teng uva thilpha abol teng ule kon ajih lut ji am tile, Al Yedei Navi, themgao te in ajih lut ji uve ti chu. Harama mipa Noah in ipi ti asei am? Eliyahu hin nisih le hin Shnei Temidim, Beit Hamikdash shel Mala, chunglama Beit Hamikdash a khun, nisim nisih le hin Shnei Temidim, pumgo thilto ni atuhdoh jinge ti chu. Hiche atuhdohna, pumgo thilto tuhdohna ho a chu avun a kon hin, hiche bong vun, kel vun a kon chun, kel vun ho chu akholtup jin, hiche avun ho a kon chun, Motzei Shabbat Gan Eden a akaltou teng le hin, Israel te merit ho, thilpha bol ho chu ajih lut ji chu. Chukit jongle, ipi jeh a Motzei Shabbat khelkhel ham? Itile Motzei Shabbat na Havdalah iman u khu. Achaina lama, Hamavdil ben Kodesh lechol. Nithengthou toh nithenglou khenna, ben or lechoshech, vah le thim kikhenna, uben Israel la'amim, Israel te toh namdang te lhehkhenna, lhehkhen dinga, ti chu. Hijeh chun Am Israel sunga jong hi Juda toh kilou, Juda lheh lheh, Israeli toh, Israeli lheh lheh jong dimset ahi chu. Chu jouse kihekhen talou ahi chu, koi chu Juda momo hi, koi chu Juda lhem meimei ham, ti kihechen thei talou ahi chu. Hichu hetchenna dinga chu Eliyahu hi Motzei Shabbat teng le hung ding intin, hiche Havdalah isei pau thucheng pa chu hung bol ding ahi ti chu. Hung bol ding intin, Am Israel te jouse hi mesanen hung bol ding ahi ti chu. Ahung lhit theng ding ahi ti chu. Gemara Masechet Shabbat, Kuf Yud Chet na chu. Shabbat ni, Am Israel te in Shabbat ni hoitah ahi ding dol tah a aman ahile, Shnei Shabbatot. Shabbat ni ahi ding dol tah a aman ahile, Miyad Nig'alim. Apetpet na Shabbat ni aman jou jou le, Mashiach hung pai ding, Geula hung pai ding, salvation hung pai ding tai ti chu. Ale Masechet Shabbat manga, Yerushalmi a chu. Talmud Yerushalmi. Talmud Yerushalmi in ipi ti sei kit tam, Perek Aleph Halakha Aleph na a chu. Afilu Shabbat echad. Am Israel ten Shabbat khat seh seh hi jing jongle, halakha dungjui tah a aman ngei ngei uva ahile, Miyad Nig'alim ti chu. Pehpeh na kilhat, kihuhdoh ding tai ti chu. Achuti jeh a chu Shabbat khat vei tou. Talmud Yerushalmi in asei banga chu Shabbat khat vei seh seh hi jing jongle, halakha hoitah a init ni teng le hin, chu teng le chun, Motzei Shabbat a hi kineppi na a, Eliyahu hung ding kineppi na a request kibol ji ahi ti chu. Pathen koma request kibol a, Pathen, Geula phongdoh dinga na ngansipa Eliyahu chu nei solpeh tauvin, ti deina jeh a hi, Motzei Shabbat teng le Eliyahu Hanavi la kisa ji ahi chu. Tov. Chuti ahile, Yaakov in jong abul a ipat nau chu. Ipi jeh a Motzei Shabbat teng le Al Tira Yaakov la kisa ji ham? Na. Tun Eliyahu chu ihethem tauve. Atid, khonunung teng, future teng le ama hi Geula phongdoh ding ahi. Geula hung phondoh ding chu Motzei Shabbat a hung phondoh ding ahi kiti chu. Chuti ahile Motzei Shabbat a hung phondoh ding ahile kicheh tah chu Eliyahu hung kisahna ji. Ale Yaakov chu, ipi jeh a Yaakov chu kah la hung kijep lut ham ti chu. Yaakov chu ipi ham ama kasur, ipi kikasur na, ipi relationship na um ham ti chu. Amar Abu Adraham in Rashi Bechukotai chu mangcha a thu sei in tin. Rashi in Bechukotai sunga chu Yaakov min hi alhinga akijih e ti chu, nga vei lang alhinga akijih e ti chu. Yaakov min spelling chu adihtah a, Yaakov min spelling chu Yud Ayin Kuf Bet ahi chu. Ti chu min spelling dihtah ahi chu. Ahivanga Parashat Bechukotai a chu nga vei lang jen hi Yud Ayin Kuf Vav Bet, Vav jaona in nga vei lang kisei e ti chu. Mun dang mong mong a khu Yaakov min kijihna Vav jao khalou ahi chu. Ahivanga Parashat Bechukotai a khu Vav jaona nga aum e ti chu. Hitobang ma a chu Malachi, Malachi chapter a last lama khu. Malachi chapter last langa jong khu Eliyahu min mama. Eliyahu jong hi Vav jao louvin nga vei lang kisei e ti chu. Hine ani sholeach lachem Eliya Hanavi ti chu. Eliyahu hita louvin Eliya Hanavi ti chu. Eliya kiti chu nga vei lang akisun e ti chu Vav jao lou a. Parashat Bechukotai a chu Yaakov min Vav jao puma nga vei kisei a, Malachi themgao a chu achaina lama, chapter chaina lama khu Eliyahu min chu Vav jao louvin nga vei akisei e ti chu. Chujeh a chu Yaakov chu ipi jeh a Motzei Shabbat a chu ama la hung kisa ham, ipi jeh a ama hung kijep lut ham iti ahile, a Vav akhel pen chu Motzei Shabbat tengle Eliyahu mina Vav akhel pen chu ahung nungthah ding ahi ati chu. Hijeh a chu hiche hung nungthahna dinga chu Motzei Shabbat a hi amani hi hung kisukhom ahi ti chu. Tua chu ipi isei kit, ipi isei be kit uvam Motzei Shabbat a hi. Adang ipi ipi ham isei be u. Seudat Revi'i. Seudat Revi'i kipatna a khu, Leshem Yichud kipatna a khu, athinsona a khu, ipi kisei ham, Adkeinu Seudata, Dimheimenuta, Dahi Seudata Revi'i, Revi'i, David Malka Mesicha ti chu. De David Malka. David hung kiphah poh kit ta chu. Chujou tengle chun Vayiten Siddur hoitah nei ho chun a Siddur a hoitah kijih ve ta, Siddur bu jouse a. David Melech Israel Chai Vekayam hi thum vei kisei intin, abana Siman Tov, Mazal Tov, Siman Tov, Mazal Tov, Siman Tov ti hi thum vei kisei chu. Chuti ahile hiche Seudat Revi'i sunga hi Motzei Shabbat a an kine kit pa khu, Gedolei Olam. Leiset chunga ipu ipa te ho mi loupi tahtah mi thum hung kipuilut e ti chu. Hung kigom khom e chu. Yaakov, Eliyahu Hanavi, David Melech, David Lengpa. Amaho cheng thum hi Seudat Revi'i a chu hung kigom khom ta chu. Ale tun Eliyahu chu ihethem tauve. Yaakov jong ihethem kit tauve. Yaakov chu, Eliyahu chu hile chun Geula seidoh dinga chu ihethem tau. Yaakov Avinu, ipau Yaakov chu hikit le a Vav khel hung nungpi dinga hung ahi, ti chu kihethem kit ta. David la, ma kasur. David ma hu kasur le kan. David ipi hung bol kit ta, Seudat Revi'i a chu. Rabbi Shabtai Siddur lekhabu. Rabbi Shabtai kiti pan Siddur le, Rabbi Shabtai Siddur um ve ta. Ivina. Hiche a Siddur a khu, Seudat Revi'i a khu hilchetna Pirush ajih intin, Kol Motzei Shabbat, David Oseh Seuda ti chu. Motzei David chu adam lai sungin, adam lai sungin, Motzei Shabbat seh le Seuda abol ji ti chu. An nehkhom abol ji, party abol ji ti chu. Ipi jeh ham. Gemara Masechet Shabbat na chu. Daf Lamed, Daf Lamed na. David in Pathen adong e ti chu. David in Pathen koma hi Pathen itih le kathi ding ham ti chu. Pathen in mi thi ding phat kaseipeh ngai poi ti chu. Huti ahile Pakai, mi thi ding phat naseipeh talou ahi jongle, kum sunga ipi nikho hi ding ham ti beh neiseipeh in ti chu. Hapta sunga ipi nikho hi ding ham ti beh neiseipeh in ti chu. Pathen in Sabbath ni a nathi ding ahi ti chu. Sabbath ni a nathi ding ahi ti chu. Ale David lengpa in adam lai sungse hi Sabbath seh le hin tshuva abol, Sabbath seh le Torah ajil ahi chu. Ti ahi. Abol le Motzei Sabbath ahung hi teng le Sabbath ahin khel teng le hin, o, tuchung Sabbath vang thilouvin kagalkai nai ti kipana jeh a hi Motzei Sabbath seh le hin Seuda abol ji ahi ti chu. Kohen Gadol pa banga chu, Kohen Gadol pa jong kum khat sunga Yom Kippur ni le Kodesh Kodashim sunga lut ahi chu. Thi le hin kikah ahi chu. Chua chu Kodesh Kodashim a hung potdoh teng le hin, Kohen pa in jong nehkhom thupi tah abol ji ti chu. Chuti hitobang ma chu David lengpa in jong Motzei Sabbath seh le hin thi ding le hinna dinga pat a hung galkai ahi jeh a chu Seuda thupi tah abol ji ahi ti chu. Tun veleu chun Yaakov a kona hi anei agou kilahpeh na, Haran gam ahin jotna chu Eliphaz athupa in anungdel a anei agou jouse lahpeh chu. Achanu chungchang thu a jong, achanu chu ipi ti kit tam tile, achanu Dinah chu Arel, cheptan lou, Shechem lengpa, Shechem in akichenpi kit ji dinga apui a kile, eikhat kit ta chu. Hiche a kona chu koi hung potdoh am, Osnat hung potdoh ahi chu. Dinah chu ipi ati mong mong ahile, Dinah chu Shechem a ahung chen uva hi Shechem lengpan ahet ahi chu. Ipi hijongle Dinah kiti nu hi, Yaakov chanu Dinah kiti, kholai hung pot lou ding ahi, ti chu ahet ahi chu. Chujeh a chu ipi abol tam iti ahile, numei honpi hi khong akhetsah a, guitar apehsah a, la asahsah a, lampi a kijotsah ahi ti chu. Pasal jaolou hi la hi. Chua chu Dinah jong gal a pat a vet ahile, pasal mong mong umlou, numei seh seh ahi jeh a chu hung potdoh e ti chu, ama jong kichom e ti chu. Ama jong hung lam tai ti chu. Chukah lah chun Shechem alenglut in Shechem chun akimat tai ti chu. Hiche a kona chu, hiche Arel cheptan lou pa a kona chu hung peng koi ham, Osnat. Hiche a kona chu koi ham hung peng kit tile, Ephraim toh Manasseh. Osnat chu Yosef toh hung kicheng a, hiche a kona chu Manasseh toh Ephraim hung peng ahi chu. Chujeh a Rabbi Akiva jong chu, ama jong nei le gou a genthei. Yaakov nei le gou jouse kilahpeh banga, ama nei le gou a, agenthei jong changpol jong nei jou lou khop tabang. Anina a cheptan lou hi. Ger Tzedek. Gentile a pat na Judaism a kiconvert mi hi kit ahi chu. Hichu hin tin. Ale Rabbi Akiva jong hi parasha masa isei bang uva chu, a shoresh hung kibang soh kei hin tin, Osnat toh Yosef hung kicheng a, chua chu Ephraim hung peng, Ephraim toh Manasseh hung peng a. Hiche amani pen masanga hi, David lengpa in, Yosef in achi 10 achedoh ho a kona chu Rabbi Akiva jong hi mi khat ahi chu. Chuchu hin tin, chua chu a story ho hung kibang to peh hin tin. Eiho Manasseh ti ho jong nei le gou vang igenthei u. Inei le gou jouse kilahpeh tabang. China lengpa in inei le gou jouse ina lahpeh u, inei gou, igou lupen u, i Torah u, i Sefer Torah u ina lahpeh u tabang. Dinah chu Arel cheptan lou in akichenpi tabang. Tua mi atamjo ho jong hi cheptan lou a kona hung peng tamjo ahiuve chu. Chujou a giur ibol uva, giur a kona Judaism hung peng ahiuvin tin. Ale Judaism hung hi uva pat a, Israel a giur imu a pat a hi, Giur bol mi kiti hi naosen pengthah tabang ahi ati chu. Naosen pengthah tabang kihi tan tin, Israel gam ihung lut ta hile India langa ga che che ding, India langa ga vil vil ding, gamdang ga vil vil ding ti um talou ahi chu, ti ngai talou ahi chu. Na kisuhbuh bep mai chu. Tuchung parasha jong Yaakov in ipi jeh a Esav a, ipi jeh a kichat u tile Israel gam dalha khalou hi jeh a kichat ahi ati chu. Chubanga mi chonse, chubanga mi phalou hi jing vanga chu Israel gam dalha khalou hi jeh a kichat ahi ati chu. Hia chu tun le hichan chu hitan tin isei thei u chu, isei doh jouse u chu Pathen in isei khel u um ahile eingaidam u hen lang, isei kha u um ahile, Am Israel jouse dam theina ding le, adih dia Rivka Singson Bat Sarah, ama dam theina dingin Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang, lehavdil ben chaim vemetim. Chukit jongle, athisa ho jouse, lhagao dopsangna ding hung hita hen lang. Hapta jouse, hapta seh le, hitia hi parasha ijom jing thei uva, Pathen in eilungset uva, ijom jing thei uva, siyata dishmaya imu jing theina ding uvin Pathen umpina in, Pathen in phatthei eiboh peh tauhen.